Kõigepealt ma tahaksin tänada kõiki, kes osalesid selles suures projektis, suuremas projektis, kui see võib olla väliselt või esmapilgul tundub, sest et tegelikult selle projektiga meie ja Tartu Tammeka jalgpallikool lahendame kõige elementaarsemaid vajadusi, mis peaksid ühes keskkonnas, inimestega asustatud keskkonnas eksisteerima. Kui veidi üldistada, siis see 3000 inimest, 3000 isikut, kes osalesid projektis, kes osalesid rahastamisplaani kokkupanekus ja selle võimaluse loomises, kirjeldavad kõigepealt ühelt poolt ära seda, kui oluliseks on täna muutunud jalgpall, aga ka seda, kui olulisena tunnetatakse sportimistingimuste olemasolu. Ja teise nurga alt, et kogukonna tähendused Eestis omavad suuremat rolli, kui seda võib-olla mõistetakse. 50 aastat okkupatsiooni ilmselt purustas meie sees rohkem, kui me täna oletada oskame, aga küllap on tõsi seegi, et 25 aastat iseseisvust ei ole neid purustusi olematuks muutnud ja võib-olla see on midagi, millele me peaksime Sepa staadioni projekti taustal üldistusena näiteks mõtlema. Aitäh veel kord kõigile ja jõudu ehitajatele!